Kalau fakitiona tarimao amitiona ipula kai matamai Elizabeth Hero kai matamai. Okay. Freeport M Famosi Tito Valpeti Nick Tungamala Lopati Tala Lake kai matamai. Aukilani Teva Fenica Oli Leli Ma Apoleka Paulo Sila Triloma Oli Leli Lema Kaba Rosalia Lafonga Ngaule Malie Maria Mikaele Mai lau de Biscali Mati Le Pule Mai sa Torpina Maraina Saya pakai mai kai de sana sana Oscady Wilson, Jerry Vinny, ya Aiva Marquez, Aiva Makamai. Otofu ai ono, oi se uso ya, jadi ya wa o ya Timo Laulangi, Florina Cruz, o Tina Mayava, Apena Felice Salah Joseph, ya o Maria Afuie, o Losi Wonki, Pitone, yo. Sa Opoleta Loretta Roberts Ngalu Lolo Matunu Siva Matunu on YouTube Ya Kitiona Talimao Antona Ipula Elizabeth Firo CKA Matai Matamai Sia Oti Ya o Lesunga ya Sikoefono Amatanga o Chile, o Ave Tali, o Paul Tovio, Nikki Fomai, James Serra, Fongalele Ata, Sotina, ya Fortino Josefa, ya Antoine Ipula, ya Fortino Josefa, Tas ya tato musika ya Epi Happy ya Ronnie Pale Tala Semu ya Paul Sefato ya watu mafuta mai tato YouTube afa petele subscribe to tato channel ngalo kanga ile longo ngapi amon mon longo ai ler busi lo kwa ile sa ai kanga lai omi longo ai vai le ngome lo kwa me wa Paula Smith yo Joy Nepatali Fatonu Topa, John and Teresa, Lisa Autofonga Hawkins, and Meline Pese, so Maria, Fatonu Topa. Ya, Resile Mangia, or Suma Matamua. Lucy Tupai. Yo, anda por mí, digo so. Mere lo ibo pau ko ingala wa. Wo be mo wa makawa so ya. Wo ayar ba le le fer, ibo por ka bar sa so. Yo ke mo wa le yan na pop. Ke via fa umo, Christina Williams.
Ola si aba Fred Fau. Ya, o le sunga ya Samuelu Teleanga. John Aswao. O Pamsisi. Ya, Seu Biki Pili. Kika Pesita. Time magtamay. Lotomua. So ifo manuya. Ya, o amio tele ai lungar tato YouTube. Terry Moy. O Nesi Taito Pira Yoane. Louis Convayu. Ya, o Evo Labe. So ifo manuya. O Tinero Polonga. Ya. Eba mai fua tino ko nga faisa ba nga ai kilo. Ele makwa yo au meanga le meanga wa. Ya nga na wa io mana tulele yo wa singa uma. Le atawa. Yo, o siatar ska ka fela ba nga. Ako kene ba ai kui mai ngompo kala. Mai do le asia kai le kai fomu yo me umpo po i ba. Yo. Ya. O sila foi fai ba nga sila. Ai le fa ngar ke me po kala me fa ngar ke me fa ia ngar bueno. Mace, Falelo 10, of time out to Mike. Oh, right? Aloha, Kota from Hawaii. Soy for Maria. Marietta, Mano soy for. Ako pilitin subscribe mo sa YouTube channel. Kota Marcolio. Kangole omilong subscribe. Ya, nagano na yung Emma. Tato maftanga sa fight ya. Ya, ano na kawala isala elum pareskinga uma. Yo, ala fa wa pier ka kumas pa kasi ya o ang kakuwa kurme nga kanya lalo la. Tamae ni Sinuki. Saina tinai. Na mafuta mai o Portland, Oregon. Hey. Pier vai ngaro kiri roka wa pe asiata kiri roka un merela or sisgafu. Ropati tua laulelei. Soy for Manuia. Ropati a me vi fasao. Ele koe inga kota. O le talavo. Akau vai fatia o lau kama kota. Al melek salmo mai o lau koe inga o isa le. Lunga tato Facebook Maria Paisa. Ya, Ofisila Fai, Fiona Louis, Weta, Robert Lepetti, Emily, PJK, DJ Auche, yo, Teresia Sakayo, o mele pe o ko pasara lau mai ku nga maari. Ya le fo mai numero sa o te pola no. Soy Maria. O toa tauti, share tato por para me like, ya leave a comment. Por kota. Ya ako ko for ya tu ese time fa for wina Tanielu, tangoa i Ronnie, Victor, Polaya, Dolphy, ya Christina Lepanga, Tima Fatuiva, ya o le songa ya Sila Fai, o Sao Leong e New Afaese, Henrietta Taito, o Kolita, ya o Kaisalina, Saima Lofut, o le mele ya sawa. E ngalu le ngalu ngo la ka fanga o mga kuwa ngo ka ye mafuka Polas me o matua la vasito ina yo esa o de kala le kalo fa silo makua bo makua siko inga Yeli Morris P soli pala mai se uso yo pe uma tato por kala me sulu change nga mala yo sunga ya Jacinta Fanico o kuni pe ya ya masih usista lele sai malo foot sami faifua usitai titi talofa malo se fo manu ya sio crowley eve kau ya kusi mai o sio ai o waku loka ya se su mari sunga fai mori se se fai mako palaka i mai o le o tali malo kota ai le se palaka le fa mole le wa watu halo ia i luan pokalame fa mole la sunga fai mori o te usu atu tai ao e tate o mai se whaidi palaka ma se moli pito i ruma. Pa mole lava i lau songa i le li i whai moli. Ia po le li i o lau pule le tise. John Aswao, ia o Maulu, ia po Maulu Patrick, ia o e Seu Malu vai whanga, ia o
ya o tasia kalolo o Morris P le fatu ato e fatanga i lunga o Facebook o kako whaahuka ye ele ya se kingo ke kele pea o ngase e mo me o whafinge lai senge o i lunga o Facebook nga koso ar whafinge o kau fini mai vai ye nga fer wa ya la ya lea koe fo ya le ke fongi fai ki wango vai ye wo ke i ro vai de ki o le koe vai lunga o Facebook la ka mo Morris P woi o kilo kunga Boy, na fer wa ima marke fongi fai ki le korus fu kau sangkan wa. Pa pe wala fia kama ya lele. Lele wo fia kenge. Penny Lixone. So info manuia ya tele ate banga. Yo ya tangwa ironi yo su'a aniva la ulu. Ya pana mamalo se tatu watunu ole ama fai ona. Ona NAH tavai ya o afetala Marina si kauso so mai kiki lalo Mariana Morelli, Alfred Mofanua i lunga le YouTube, o Tali Tuila Epa, o Nina Iloilo, o Roton, o Sefo Nicolao, ya, Loretta Kirisiano, no whapea ona mafuta mai lunga le tato YouTube, ya, tupai va ili lingi, po tupai vai lilingi, o lea kong wafako asa or kaunga, tupai vai lilingi Tavita Sopo Robinson Robinson ya let's see what I go show until so fai refu wa ya ko leo mai nuai ya o le sunga ya Robinson sa fai so i pumanuia ile nei vai ngora fiafi fa fetai lava ma futa mai ile tatu tartara no afu ile nei vai ngora fiafi ya o le sunga ya amituana i pula o Epi Happy timu ia i pai tele kia ora mafuta mai Aotearoa ya o le sunga ya se kauso so aku ki aku i mo se ki kilo aku o Paulo Tiseni ya le fai mai Rotan o ia o le tonga no foi le tene Samoa ma lore so i fo manuia faafetai mafuta mai ia tonu fo ia malam lama ngo fie ngana ia fa filo i fo ina i wompa anga to i lau mfapion mafuta mai i motu atafu ia whakaofo nukunonu ia maloni maloni usara wali ia ngofo nge i mariki leo lea onga nge ko a kusi mai ia kia o ke la ko fa sa ko kalo pe fa ko kalo ai umar va so ka ke fio kalo ile yang mo masesi ai se longa fa kau kalo a friend ko lau ye man mareki i lo topa fartani malo fo lau tola ya sol fa ko akusi mai mai kota lewo maua kalo i luma i mareki sol ai umar va so sol ka ke fiu fa e le pu ai anga ngi puong ka vale uba leo fo ngo le vanga le ko la ngo le leo ra ka Ameria fa moana o sai seri taliau soi po manuia fa tain ma mai ya malo lelei pula vinaka ya ole aloha wale ko jiki saufon fili poto ese o ya le pule le aloha wai e ole me foi le ko lo le mka fanga foi le Waikiki Beach le o ya wa wa ko inga Samoa ko inga Samoa ka ele ya so yen mka fanga aluangelo e karianga ko foi ko inga palangi male lo makua palangi kau ke foi nge kau susungu le pa foi le lungo le nge karianga ko inga mai kua e mata le ala ko le ngilenga siko inga wa ke siko inga le long kikingo ko inga Samoa nga ngof foi foi lungo ko inga Samoa hey sir excuse me Waikiki le ala nga mau ai lo male ngol makafanga la fa ngolo ya Waikiki le menga mau aku le fesider ko inga Samoa Waikiki mi Waikiki mi saka kaulang fa ingo akol mela au le Waikiki mi ya ala nga lo wa ser va nga mi le va fonga so tato watu no ya sa pulu fa se fulu malo ya fa vetai la vale mafuta mai ile nei vai ngona fiafi ya ka ko se kasi ku ngor ka ko Facebook Filippo King tautu ya o le sunga ya poasa fa vale Rosa Feangai
ale maua tu foi lo suafa le lisi o le fiafi ni au te pole ele o le lisi le kau ke o i le langi ka o paunga o le lisi ka ko ke kapua ia le o le lisi o paradise yo o le lisi ia le o tatou mafutanga i le lalolangi awalange yo ka ko mafofau kire wa pe kwa le anga kota yo ya tafa fono ti mau akui fuatanga le watali atu ya oi le hui ka ngaka nge sa mo le tunu to fide anga lavar ka ngaka le foi wa sau fo ya manga pulu ya la wakali aku ya mau akui ya moni samuelu se tase pa anga tuai ore to atele le lungai pa anga tuai le tato ya male tama tala vou tamba ure no para ka unga ka wai pena save tamba o se tamali ia po se tamata la vo le leile tulanga mo me wafi mankua la ese afi ese ale fai afi moli ese fai afi kavale ese fai afi mo vao ese fai afi ili afi o le afi mo vao ili afi o afi moli e ilalo le fa va ainga pena aua langi manga koe ave lau mua vau po lau nga ave la ia le fa pe ave le se pensingi ko le kangi ele kai kango ia ka malo e loke ele kango pena e loke lau mua vau ma la ele mai mau e fo pensingi ya ar sunga ya pena save tama e sia ke lau mua vau e ka kaunga e waku fa akumu lau pensingi nga ave la ia le siaki John Sialawa a fenga falecita yo DJ ya po T Jolie Trish so ke fa ya ko e wa ke wa fenga uya ele lo fa wa o fa le o swa fa o ko ya o tu langa na le malu so tatu tunu Danny Moore ya la wo ya ka lo fa wa la kla onga lo le si o Mikaele Leo Joy Neta Tali Langi Malo ya o Ash Matiseni ya o Luce Ho Ching fa fitai ma fita mai ia tar tonu fa mo o le atato fa me fa nga solo ia so fa fitai fo ia sa mo la tunu to filo na sao tau ile oto ina mai no nisio vaenga ia man manu so tatu tunu pa lepa ia maunga o tenga Timothy Auvaa ia o Mekala Bolivia ia James Soli o Emeritiana o kakafio lai o ngeri o le pakalafa a kores wafa rea tua malo Simona o Epikeo vai ke fiu e faka waka mai ro ingo vai o leva o maka ia ka Filipino rea sa wai Mikel ale la ke vai o Epikeo le sa wi Josefa Kalolo Lucia Mikaeli fafetai mafuta mai nei vai ngora fiafi o le atato fai me fa solo ia o ngau ke aru fo ia o special mako e si au loku ngo me ke la se ka special la ko ka penga i special da susa ia le na fila la amo la ufaka lua le lo ke aru ke kaka yo e fa fonga so tatu tunu le la lili akui la mafuta me Australia o tavai misiruki le la waku kako waku kako ai fa ko fa mai o ko o Julia le au pepetele soi fo manuia oi we fe me saure masina fo ia Julia le au pepetele mana mia se koko o ka fiola ai me ko ngore o kasa o mai ngor ka por kala me koko o sporti tautasi ave taling le fai ngore o ave taling ka fiola ya au tato yele ne fia fi mo na fa tai tato company lango pe ona er ka ko mecha ia lo se e mai ele sa o le tamali le company numero tasi i le taulanga i mea tau mea fale o le tamali lupe matasila o lupe pe aka pere aka ke vai ko susulu e ke vai ko susulu o le kala fo ila la fai mai ki ele ipa i le kala yo kalinga awa la ngonga yo kingo e kakaunga aka embo moli i le lau fufonga fia le au nanga o ai foi lau fesidi ke waku ele lava lau fa so ai ke fesidi asila e fai akura kala kali alu pe matasila ile kali e makuai e au mai koyanga au mai e mau ka ma po ai mori mau yo ko sauginga
Yo, le company, aulele ya le motonga, furnitures, le motonga upholstery, ya mpo le motonga hotel, tele awo nanga, wo yei fu tulanga itato vai fanatura. Sonia, mo fala ve lave Sonia kako por kalam. Sansa vaku Sonia lea. Yo, sa vaku Sonia le nga. Oke vai aku le ko mama fu Sonia ya mama ore. Yo, ya beila ona tato mafuta ifo ile ne fiaf. Ole kali malo kota. Asi tato wo mo il ya paftaya motonga. Wa o atu le 50% le pa u o por fapitoa mole asusa o naitina. Yo, aka ko fesili kinga malola ko asusa. Ya, le la faila asusa mua. Aso muli ne yo masina ne yo aperila. Le moon of April 2025. Aso mua tayao le moon of May. Le waka ko se le moon of May tomorrow morning. Po nga ngai vo. Ya. Ta pena le asusa tina. Ser tawata. Ai alu fo le telo le tupe I tau singa ma tau maftanga. Ai lava la fa so. Vai se me alofa. Vai se kino foa. Vai se feipu. Se lau ai. Pusaku. O le pusa lava. Mea uma. E fe tau iso se o loa motonga. Fai isa me alofa. Mo se o tinai lo lato asusa. Le company numera tasi. Ile lau papa o lo lato faunga ina. Fausi ai tulanga ino foa. Tulanga mea fale ese moenga yo afa pe o le ngai ke 5 e ka kaunfa kaunu moenga 5 ai wo ke pe o tu loma e 5 ai sa ngei ko kogi le poku ele tapo mare si tapo e lua tapo yo ai as e usu fole le porta ya o la ka ki se vai muri umi a kurio so me va fa finga yanga va fale la ko pinko yo le mafuta va se tama ya tu loma yo malo tati yo ya watu langa na ole sile ka fa malo ko malo tama ai fa mai malo so o le fia la kiki ai a fu e ka usanga to iloma e fa ko ruinga ka usanga kota mo wale iva se furura ya ko iloma ya me alofa mo le sautina so o se me afale moenga 5 tapo queen marking wa yai mo fa malusi puringi eser tau wa yai ni sinafsiri mai ora moenga le kota sa wa ya mo na fa malu le ai eser ka or pace a to tanga ila le pace le fa moto ole makwa I malo losi o pace yo lo o mai ni so company ele fa lang foi pe ele umia ai masofa a tu langa na eser ta or pace eser ka or ka ko moenga sipuringi fa malu eser ka or moenga sipuringi anga ngata o lo o mai tato company ya Mase Josh Mase malitato pisai Samoa faafetai ya ili tu fatasia fo yo ele ngata o le tunu o le tulaga o le musika alo mafanau o nisi o tamali I longa o le musika iso tatu atunu ya ai mase fo I le mo fai fo ona mo wai mase avano kota ia malanga podcast ya tatu te fai me fatasia fatai tele le precise Samoa ya le songa fatonu ya Mase Josh Mase ya male tele ona tatu company fo ona lango ya tu male tau au e lango ma ngalu fatasia ku ma kota I samone fia to tongi mai po le ale mete bana to tongi mai instead of to tongi online ke fefe tangata nga oi lungo le online vili mai kota o kota ke fai akula ukala pe ke fai mai o ke momo e kuan makangi aver fa ka war ko wainga ele au ngaka kota fa tulanga na o masani le tautua ya after iso tatu tunu le mafuta mai ya uni ngalo se me alo fa mo le sautina o mauloto tu balu la ua afars fulma le lua le po I California America ui ka fio lai fa fetai a mosa ma futa mai me le pone Australia ya le fa mai ia timu ia I pai tele ya le sa I fo le motonga ia o se moni mauola fo ile mo tato fa la wiloa o ila to sa fa pe ona fa mautu le motonga to tele sulita ya o matau aina ngaluenga faftai o le atato waluloa
O le atato walu loa pe ale te whalongo atu i le leo o Sonia. Ia, o le tali matu malo, whaftaile atua. O le fuku malo tia whale o kota. Ia i le matu malo fu i malanga mai i New Zealand. Ia, o ainga to e lau. Ia po ainga to e lau kota. Le whapeona matu. O fia lava po i nei ina ua nau fo ia nei fo fans sa tato porkalame e fia o mai mafuta pe ona mato mafuta i ya tapena i fo i malanga yasi a inga to lau i motu toa o i fo yo tato atu motor Pacifica i to lau ya peila ona mato mafuta i fo ya e kele akala kaka aure nge ya fia o mai tanga taule atua i le me ya kota oi ka ku kala ngofo ya korkota ya ole ulpo ka ku kala ngo i korkota na inu i le toto le i faola ina ua tafe mai le satauro o kere i loa pora menga ure fai fe aua ya au tulanga na fa fitai ina e tato wompa anga o fia malanga mai ma fia o mai fia pu ele ata yo ile nga korko nga koko o i ka ko fale o ya mane nga luenga tele sa to wanga le mai yai vi ia le tua yo ya Catalina Luatele Maria Ioane Ropati tuala ulelei Ronton o ka ko o le alu yo ya lemta upu pei ona yai koma kual maka upu le ngalu ai le tama ita ya silon to ruan fat pui pui ai ruak wai mauai na ua search and malu le malolo ngalu fat pui pui ma mauai le tulanga i fuala au fa sai no isa tau mafai e fa au fale mo lo to lu to fat pui pui le wa mai fam snonga fam fasalanga se fulu male lua masina e nofo salai le tama ita tau si soi fua fa au uina Sofia Ikenasio amen yo ya afio anga wai seuta malufi lufi ina ua fa maonia i luma fa masnonga lona tau mafai e fa aulu fale to tonu or fa pui pui le mamafa ole aisa e tesi male fitu fa kalama oi ore tamai tau soifua to lua ne onalo ya masafa uina le US ma matali lana tau tua fa tau soifua ile matanga luenga ole soifua maloloina talu mai le tausanga e lua afe lua suma lua reporting malitato radio ponisha pe onda tu fatasia le nei report le vevinei ya o se na te ena le famasinonga le tarosanga le tua po le tarosanga le tamaitai ua molia ma ua fasalaina ina ia faapafala se faasalanga fafat pui pui ai peitai na te ena ele famasinonga Daisy o Chris and Charles ya fafatai mafutamai minority reporter e fo ile account lunga ia wasa wari ole minority reporter audit ma ngaiara le points le wa mai i le minority reporter audit everything audit longo winga ka kawa su e uma kusi o mea uma a tato fo i o isa to tala mun ia talo fai sine ya lo le tunu tato tele tala noa ya le wa mai fasalanga to lua na yo nalo o le winga la tala le na far pui pui ta maloa non to lua o lea na tau mawhai wai peo i le na leon te ena whamasnonga maulunga ia le taro sanga ale tu tau wala lana loia ar tamaitai lea ua whasalaina te ena i le taro sanga ina ia whaapawhala se whasalanga whaalpui ai whai se si whasalanga tai pio whasalanga tupe man no whanofo vava aia peitai o i tu onga nei sa whapeona tilo i le whamasnonga ma whaatulanga ila na whai unga ia ona o le tau mawhai o le ua whasalaina e whanpui e whaaulu whale tūlanga i whala u whasaina i le no foanga o lo o tau mawhai e toi tapu e mai ai ai pei ona whai ngoina i le whanpui o le ola toi fuataina rono winga e toi fuatai mai i se tai au fou ia toi matala se moe fou a se fungala au le lei fou e makala mai kokongu i le whanpui o le ale fuinga le fui ya kuai o le ala le fuala le la foi le moe fou la makala
pe a fai o le alu aku ma le aisa e tau mawhai e wha auru fale. Saka kaunga alu aku o le a se mea foi lea taipei o se ipu vai wa sa saa i se la au ua mamae. E ke vai ki kilo kwa ko e ke i mai le la au nga. O le a se me wha atusa i le ipu vai e inu wai le la au ina i toe matala le moe fou. Ave ese kusi po ia. Ave ese tusi pese lotu. Eoe. Ave esa na api masana pene tusi maini ala tusi. Eoe. Ai lo le ave eo ia meu fala ufasai. I tau alumanga ma whamatalanga o le nimta. Mo mori le whamalo i leo le whapui pui. Eoe. Mo mori le whamalo le tute. Le mataala. Matalia. O fala ufasai nga whauru fale. E lua pepanga nga tape le vau le ofuai. Se kako whaukala iai. E pei o i lea na mata i tū e le whamasinonga po le fionga le whamasino ya Clark. O i lea na mna iloa ai. O le whamatalanga moni e te tauna whai le melea. Usa pei o le ngā lua koe kofo. Whai ai o leo. Tūlou. O le ngai o inga lea na whai le tamaita i lea. Na pei e alu e tofo ma whauwhaunga o leo. Eoe. Ua wha vai mai lana ngā luenga. Tūlou lava i le pai al matanga luenga o soifua maloloina. Lono winga, a whai e na tango fia fo e le tua fine por tamai ta i le tūlanga i fuala o fasaina. Wa fia nganga kiu ke nga whai ova inga yanga mea. O leisi la lea popo lenga. Eoe. O leisi lea popo lenga leo wha alisa o lo manatu. O le mea lea, po le alo mai fea, muka o fefe o kenga ka oko le fale mai. E si alo ka oko i e lomia o e la upato. Eoe. Ngai rolo ka oko le fale mai, whai o koi ngā kau soi fua le, ka ngoi fua lau whasai, ngā uoi. Lo ingo kai ka ngā mamau le whai o apa aula, a wawenga whai o ka apa au angerui. Eoe. Le whafafonga se o tatu watunu. Mai maure ngā ruenga. Mai mau tupea nai mātua. Mai mauro na tauti ngā. Sa o ngai matau mawhai. Ina ia maua le ngā luenga lea o le avea ma tausi soifua. Mai mau, wha mawina i lalo o se tausi soifua. Ua pasi. Ua wha wina. Ia le ngi wa koe. O nai vaenga ni ia pie fōringa e la i kiki vai. A le makua i mai mau wai o le taimi. Talo whai le whanau. Eoe. A whaila o le wharpui umarta ma wharpui atu e Martina. E mo i lava e no for whanau. I mātua po mātua o tina po mātua o tama. E mo i lava e le maua lava se laupa sene o le wawa ai atu o le whanau. I le sau whai mai o mātua moni. Eoe. O le wingo lau whamtalanga talo whai. Eoe. I le taimi sa tauti ngā ai e sa ili mea onga. Ina ia maua ngā ruenga le lei tausi a inga. Ia ai wato e whaasi se ina lava. Eoe, e yeilo taltonunga. E le isao ana wo na wha wo yai. E le isao. Mana tua le lei. E yai wo le lei. E yai fo i wo makua i puru sala lau le anu. Eoe. E yai wo makua i pupusa pe o mapeo wa vai momo pupusa o le lori hoi le wa. E le isuia suau. Eoe. O le melea. O se le sona fo i mo. I la tau o mawanga luenga le lei. Fai ni au wo le lei. Eoe. Fai ni au wo le lei. I whamatalanga o mata upule nei sa whape ona su e leo ngā ruru e whapui. Ma maua hain tūlanga ni pepa i ila. Si block pepa foi e lea e maua i sosios wha i ngā leo tūlanga i puala wasaina. Ma maua i le tūlanga i pepa ila se lua. O lo o tape i le tanga. O lo o tape i le ofuae o le tamaita i lea. Eoe. Ma sa whapea loa o na siaki martavale. Ma maua i fo isi pepa e lua. O le aisa lava. Lona winga. Lua le ngau mawhai e ave whasori tu la fono. I lona toa lua. Lua le ngai i le kāware longo winga mo ia lava. Eoe. Mo moli le wha malo ngā luenga. Li i tiute. O le whapui. Eoe. Mo moli le wha malo. Matala. Ia ave ai. Le tūranga lea. Ia ave ai. Le mata i tū le leo tūranga nei.
Oi. Ona peia no fai atu tapisa atu lava. O le kangaka sori kulafo. E mata i tūlelei. Po o le ale au wala wa mawailesi. Ona sau foi no la ia. Su e haku lesi ang au wala e tau mawhai e wha uru fale ai. E ei nisi namna na jo tonu o mea ai. Tūlanga i whala u whasaina e ave i tonu wha pui pui. Na iai nisi sa wha o ngāle tūlanga fo i lea. O se so tanga mani malo le malo. Au leo toi tupu. Io. A o lea. I tawalu manga o le nema ta upu pe o na mo lia ai. Le nei tamaitai a tausi soifua. Ia. E leo se tūlanga le lei. E leo se tūlanga le lei. Sa tatau o ia o le tina. O ia o se fautua le lei. Sa tatau o na nau lo na loto. Ia maua e lona to alua se le sona le lei. Mai le to ese. Eoi. O le ale le sona le lei. Tatalo i le atua. Ia ave ese mafaufaunga o lona to alua. Mai tūlanga i whala ufasaina. Alu e asi ma ave sana mea ai. Ave sana fangu vai. Sana fasimoli. O se ia solo solo. Se mea wale. Puipuinga o lona soifua malolo ina. O i e momoli atuai i le tamaloa o lo fal puipui. Talo fai si o to rua. Le alava le mamao mai o le fal puipui tua nei. Ai wau sulu sulu mai lava e momoli mai. Mea nei a wale. Ioe, a wale lo usaonga le mui to tonu o le nofuanga. Ma le soifua malolo ina lei. Ai ko ifo ia kwa inga ngai o inga whapea. Ele o atangia mai ai. Se tau mawhai e li liu e se ina le mawhau. O le tamaloa mai tūlanga i whala au whasaina. Eoi, talo whai. Se fulu lua masina, lea wa whasalaina e le whamastonga. Ia, le tina tala vau lea. Ia, amana ia le whamastonga, lona wha mawai, alo ia mai lana ngaruenga wha si soifua. Amana ia le whamasinonga, ia le taimina tau fia ai. Amana ia le whamastonga, lona salamo mai lana ngai o inga sa fai. Eoi, ia, tai peila o tūlanga na, o ai fo inisi o mawhau, ia to inga tūlanga whapea, le ai. Eoi, fai se suinga le lei. Eoi, a whapea o lai le to ese, na yo tau a inga, o e asi le me to te iloa e mamoli ai se fe au, ia tau mamao le mawhau mai nisi sori ngā tūlafono. Ai leo e mongo ai mea whaasori kulafongo, o le ala le salamo, le ke ngau iai. A whaio e nau ia vaveo na mangalo melo to olua. E te tuli vai le atua. Ta talo ia whaamanuia ma pui pui. Eoi. Ta talo ia foi mai tuar to ese. Wa sala molo na mawhau. Ma ia sori ngā tulafono. Ia whaapogi sa ina o na mata. Mai le toi fia va ai mea ia. Eoi. O au wala na. O au wala na. Au war kau mawhai e whai nei anga whape nei. Ia lea lau kau whai o man whar pui pui. O le tiute lavo le matua, o le whanau. Eoi. O le tiute o tātou matua, o le whanau. Ia, taro sia ia. Ia iai foi whananga le atua i a inga ai maise o matua. O matua leo lo o mawhatia re taimi nei. Eoi. E leo mawhakia au o le taramoni. O tou nei wa turi whasalanga o na mafua mai sori ngā tulafono nei. E leo mawhakia au e iai au lau whapea mai make ai. Tulou. O le mea ngā lau arkalanga aisi au lau whai. Make ai. Langa o fia kenge ia, o fia kama ia. A o ai tangata moni le alofa le mawhatia ar taimi nei. O mātua. Tuane le whanau talo whai. Se fururua masina ele o se taimi pupu. Tau sanga atoa. Ia. Upu lava le au whai te talo. Upu lava tate whaalongo iai pe ata talo 19 ta mā tutua. Ia whaamanuia atu i to ese. Ia o ngā whasalanga whaale malo. Ia furitua i le leanga. Ia, pe o tūlanga ni nā.
foi fa mafanfananga I ainga ya ona I whanau talo fai ya tatou tuliluma tatou tatalo I le atua ia whaamamaina ia le mamafo whasalanga o aso yo whasalanga o aso e pe o aso e masani ai o le saisaitia o le saolotonga e vaai mai ai le ainga o ina le mea pito sili nga makuai e pe lu le mafui e le lalolangi pea e mafaufau lo ainga ai wa matua I pule le tulafono ia te oe e oe ya o ngā whasalanga whare malo ya fo I mai tua ya te lele avanoa onisi o le mere alinga koe o maima koe o uka fai mai la kou e lau ke le o koe au ngā e oe aua le wo fai koe le ai le orkali ngā o le mea a fo I mai o ka se fai kokoa la o makua le ka whaka ika yo e oe ia e na ua misi le ngaluenga le lei sa tau mawhai fo iai sa matua I o tato I lalo popo I le misi o le ngaluenga ia le hale mena iai te le avanoa o le atua e toi tatala ai langona ma mafaufau ngai nisi mele lei pe a fai ta te wha moe moe I le atua ioe a o loka saure a foi lele pi waka alu le kapasa o mga kua I lo male mai o le mai ka o ko fale mai o le mele whatever ya soya o mea kupu ya soya o le mai la kusanka o ko longa mafaufau lona fai ai se tulo e fe kau ya le umanga ngaka pe umaile wa mai le fai ai se tulo e fai ai se no longa fo mai po le ale mele a kano ma le pray kal fo mai anu ron fo mai ta mafasan tapa ma ingu sanga kofe le nga le wasful wa ke le fo mai wa ngala pas ya ngala mai io la pas ya ngala mai e ka mo ya ko le fo mai so le la wa sa wa le se ma fo o tūlanga na awange o kako o mai kuanga wha pela ia le ua ngaka I le lalolangi wa umare lalolangi ngā le ai ke le avangoa o kere wha yaku e kasi se avangoa o ka le mau avangoa e oe mai le wasala lau avanoa I lalo ke le avangoa o le atua e le onge le atua I manatu le lei malangona le lei e toi tului ele mafaufau mo seisi la asanga le lei e oe ya tatou whanga solo nei umina wase tatou tala I le mata upulea ya o le wa o mai se whaasalanga al whamasinoga e se fulu ma le lua masina ya o lo talia po le hartulanga wo ia le mata upule I le tangi fo ia le tua ngai po le tupolon tai ya whaasanga I le fonga talai e kauala I langa pa loka I le afo inga I teu ngal whaavae teu ngal whaavae le an fai mai le tua ngai sa le tatau ona sa le kakau o nga paloka le fonga fetalai ai mana tua sa fesilingia e le fonga fetalai se fau tuanga fa ale tula fono mai ake ai mai ile loya sili atoni cheno eo sa fesili o le hala tari ale loya sili na au mai lo I tu malo I a fai se leo I teu o le whaavai e le whapeo le fofonga whekalai nga sau e le se kumalo na sau le fofonga whetalai tu lou le no fo le parliament na sau I le filifilinga alona I tu malo I lo utari tonunga a o tali ai ta wanu manga o le nima ta upu e le tatau lava ona whaia se tūlanga whapeo le pālota le whongwhitalai le ai e tatau ona pālota le whongwhitalai ina ia whai se sao o lona I tu malo whapālota po o tangata o loo au fia I totono le tu malo lea I teu unga le whaavai eoi I teu unga le whaavai ia tātou tālia la po le a se taunu unga o le iloilonga le whamasinonga pe o le artu langa o iai leo mafuta se uta maa ia iona keti maa lor soi fo e te o ta mama tua ai mai se tina ia
foa va fereti o chowi ba futa mai ni va ngone fiafi fa fitai lava oi al tulanga na fa fonfonga so tato watunu tato talia ai o lo ule na tonua e tatau o na palota le fonfonga fetalai le speaker mo se sao o lona i tumalo i teuteunga o le whawai. Oi, e le kakaunga le paloka, e kakauanga paloka. Pe ila o tūlanga le na, pe au mai le whai unga whamasinonga, e le tutusa mono manatu, e whaau au pea o ngā o tilo a uia. A le paloka ngai le whonga whekalai, lona winga ya, e ia vaenga e tuto o tasi ai le whonga whekalai. Ai peo i te unga whawai, e ta tauna whaise leo o le tu malo. O ai e whaia le leo le tu malo. E whaia le whawai, e le sui whai pule. O le sui whai pule lea ua tōwhia, ma ua tasi ai, e avea ma whawhonga whetalai. Eoi. Ia, la o mai matu i tu malo whaleta numero mua, e whai ise tala noanga. Wha tu lou fo i le tā ua o nei tu malo, ia o le whionga whawhetalai, o le taitai o le tuangai. A wha peo le matou whai pule o whale ata rumero mua leo tō fia vea ma whong fitalai. O le mako ulola pāloka e lima afeka ka pāloka. Ai wha pea mai e le ka kaunga pāloka i keu unga whaavai. Longo winga mako nge e lima afe. Oi sole. Longo winga le iso mako sao. E le iso sao mako i kumalo. E le iso sao mako nge e lima afe. E le fesiringi a fua pena matou pālota i le sui o tula i mai pele ai. E le fesiringia pe to afia le ia i latou sa palota le lan moana ai to afia sa palota le lan mumu ai o lo tartonua e tatau lava ona palota le fofonga fetalai Andrew Asen Susana Lui Sotina ya fonga lele ata ya so fatasi and Maureen Tufeli Banyani eoi ya fa moni mai Chris Matesi ya man manu so tatu tunu lungo le YouTube o le melia mua freetin to ngamala e o teofo ya ai le before fo I lo manatu mo tatu manatu e fa yese fina ngalo le famas no po le asa na fa unga io ai aka ko ka ngofi e taule avea le ni mata upu lu mo famasidonga ai aka ko ka ngofi le e kusi le aka mai lava le kumua isa ia pa ia makiu vai. O lo unea talitonua. E tatau o na palota ma fai se sao. Ole sui le ole pale mene. Ua tō fia a vea ma fonfitalai. Eoi. Longo winga. Ole a faida le lima sifuru ia. Ia tonu o teu ngar whawai. Ai whawhewhea lale. Le si tu malo. E sili lo talitonua tu lo tu malo na I suiti na. O lo o whaamaria ina tu la fono se furu pasene au leanga. Tu lo lava. I lo utali tonunga. Nao au. E sili atu. Le se lau pasene o le tāua o le pālota o le fufonga fetalai. O le sui filifilia na ofi mai le pālota o na orfina ngalo no nei tumalo. Nai lo o sui tamaita I to alua. Lea o lo o whaamaria ina le se furu pasene. Eoi. O tūlanga na. E tatau Lincoln ia whaftai. Perisa sua. Whaftai lava mālore ngā rurue talo whai. Lai whai ngā ruenga. Leo mausi awa noa e ka airisi moko. Wai o kou I uminko makamaka mai I kako live. Ai kukuri e o kou e pule o ngā. Ko ke o mai ko ke sue ngā ruenga mai yakota. Ia ngā whapa unga ora kokore me mau ko ngā ruenga. Eoi. O Terry Moe, o Moss Malo, eoi. O le tūlanga le nā. Utango e whatūlanga, sui e to alua lea wa lima sifurtolu ai sui o le pale mene. Mane fufonga fetalai, e sili atu. Ona tāua ia tea, le pālota a le fufonga fetalai. Ona o ia o le sui filfiria.
o ia o le sui filifilia o le palemene. Na filifili pe na tu malo mai, i le filifilinga alona i tu malo. O ia e fai mawhai pule tofia, o le i tu malo i to tonu o le palemene. A o sui tama i tai e to alua, sa wha mali e ina le tu la fono o fai ngā palota. I le se fulu pasene, le aila e le au i eilo manatu. Eoe, e le aula i eilo manatu. Peila o le tūlanga na. Ia, peila o le tūlanga na. E le aulo manatu i le vaenga lea. Mai, o lo ua lea manatu na wau. O te iloa foi. E ese uma o tau fina ngalo ma so fata wa. A i la ulea fatu langanga. E tā ua atu ia te au. Le pā lota le fufong fetalai. O ia o le sui ma lo mai. Ernest Smith. Ia o pā lema a foa. Ma lo, whawhetai ni mawhata mai. Wha amoa mawingoa. Whawhetai. Au kilani, pe au. Ioe, tatou mafuta le nia fiafi. Pena tulanga na. Sino tatou talia, po le ase tau nuunga mai i le whaamasnonga. E pe on tui nātu iai ni mata upu ale i tuangai e whaasanga i le whongwhetalai. Sa tula i fo i le aso, e le mo mai siau te lenga o le mata upu fo i le sui o ale i pata, ia whale o mavaenga, titi tafua. Sa va peon tula i le aso i lumo le whaamasnonga whai tu malo. Iona mo lianga e pe ona ia i fa bla tau vale sa tu mai i le mafa ma sa va pe ona ia i se tu langa ma fa manu ali ai nisi sa malanga mai nisi ta vale mo lianga o le ave ta vale fa ta mala mafuai nia tu langa i manuanga ya se fa mau tu mai o le tu langa wo iai o ta ya mo sta tu tala tu sai mal ba ngalea yo ya oh, au tato iai i wao le ae whelanga i solo mai. Ua pe ua avea tu lou lava i le fo isui whaipule, po le fo i tamali. Pei ua avea le wha mawai o whalo mawaenga ina ua tupur wha avilave lea i le mafa. Ma mea ua toe la langa mai ai le upule o le good covenants. Fai ngā malo foi nei po pulenga le lei. E iai lalo mole palengi o mea. E iai lalo mole foi ngei tu le lei i le whatinonga. Ai muri foi kuskusinga e wha autua. E alu se parkalafa. Alu se fina ngalo whaadia. Ai wha autu lava pi e muri tai i le tūlanga ole a faina mai ia le tai fono le vanga fa upfai le fato toile tu sa botas ole a ke ia walu ko kuskusinga vai fa ma vai fa le ma vaenga titi tafua o lona lea fina ngalo ona o sila fia fa le ma vaenga e matila le tu por fa la velave mai o tupu o manunu atangata sa fata otolia ile mautanga segase ila tou sa manunua. Ewe. Ai ole fatu sanga le fatu sama iai. I mo lianga ole sunga la auli. Lewa i luma whamasnonga. E mo i olo fai mai le toa tele. Wa iai mo li mau. Ari tua leo. Ma fai mai male upu. E peo se upu e whaafefe inisi. Ma losi mo li mau wa leo. O la utali. Ele au mai se fai unga le whamasinonga. Ewe. Ele au mai se fai unga le whamasnonga. E provai ua kiuti. Po ua wha maonia. Ewe. Ai ole mata upu isi yari fai pule por te mani ifo ia whalo mawaenga titi tafua. La vea ta vale le malo. A afia soifua o nisi o le atunu sa fe malangai i lunga o le ala tele i lea taimi. Manua, o le ala le isimea. O le ala isimea. A o le mata upu le e o whatu stusa ye.
Nana mengale o e fakusa maka upule ka ua ile ua pako. Nana mengale fakusa ile maka upurunga. Awa ole ana ta apertala. Na toi au mai tu e fai ia la tau teu malona winga e sao na whaatau e sere ua pako. Nana mengale au mai ile maka upunga e fakusa ia. Le ale mena le au mai ile mata upu e winga. Ile minista o ia nei ole sio mbanga. Ma oa fale natura. Le sa fa maunia le o na. Tau aver ta vale. Ini winga fa swa ava. Eo. Nan menga le au mai nga makau. Nan menga le au mai nga makau. Eo. Na fa auru fo ile tangi. Anisio tangata palota. Ile fa nga palota tele na tuana ine. E fa asanga ile tamaita ipale mia manisi. I fainga fa asori tu la fono. O le totongi atu o ni tupe. O le hale mea o yenga mea. Ai hale te tavalinga le anu nei mata ubule. Le hale savalinga le anu nei mata ubule. Nga e se hale laro langi nga sau ai masaro salonga. E se re taimini nei wafai ei morianga. A o nei morianga. E le o ni morianga ua faa maonia mai e faa masinonga. E oi. Ua faa maonia mai faa masinonga. E iai fo ile faa mtalanga faa pea ale tua leo leo. Malosi moni maua leo leo. Ai vaku kisimisi mareko. Lea o te iloa. Oi, ele itasi, ele ilua, ele tolu, ele ifa watele. Le mau lea sa tau ave. Malosi maua leo leo. E ke fare pui pui. Malosi maua leo leo. Ai avatu iluma. Iluma i fonga alfa msidonga. Ile la tou tangai ma le la tou tilo tilo. E se ale tilo tilo a malu le malo. E se tilo tilo le fa masinonga. Awa le fa masinonga ele au i leo leo pe au i tangata moria. E tu to atasi. E faia na fai unga. Ile mea o lo o taritonu iai. O le mea moni lea. Eoi. Mea foi la lea au te pisa pisa ai mata pisa ile atunu. Ile fa apea mai o le matanga luenga o marua malo. Ile moli maua Samuelu. E ama ma ufana nau ma yei nisio moli anga e fa sanga ya Samuelu. Ai ana ave pe iluma fa masinonga. Ole fa masinonga tonu lea. O lo fia fa fonga yei Samoa. O se tala mai fonga o fa masinonga. Ali i matama ita i fa masino. Ile la tou tilo tilo. Ole va ai le ale o leo la tou. Ele e pepelo le bon bawa Samuelu. Ole la tou le va ai. Eoi. Ole va ai le ale matanga luenga. E pepelo le bon bawa Samuelu. Ona e ai nisi fo o malu le malo. O lo o a afia mai le moni bawa Samuelu. Ele tu sarva ai leo leo ma le va ai al fa masinonga. Ole fa masinonga. E tilo tilo i tu uma. Eoi. O leo leo. Pau ale takera leo leo ia mo lia tagata ave iluma al fa masinonga. O le takera leo leo ia fa maonia la usoni ngatu la fono. Eoi. Sa tatau foi. Ona ali ya e lo le moni mau Samuel. Fai mo lianga o le tangata le fa sanga ye le moni mau. Eoi. Le nawa ye le tangi. Tangi le ainga e anga le kamakiki wa maniu. Eoi. Ya. O le ala le mea woye. O le ala le mea woye. Le alava ua fai e leo le tonu. Ya. Taipei fo e le tusi a. Lise le ave vesi ai nei. Le ua fai ai mo lianga. Ai na tusi ave le kopi. Ile officer le loya sili. Ma ave le kopi. Ave le kopi. O fele si me ave le ala malo.
Oi. Se vai le nau ta inga ia sa ili le mea moni le mata upule. A o lea fuko fai mo rianga. Ona o lea wai luma fa masnonga. Lea wai luma fa masnonga. Ai lava tailo yai. E vai lava le nei fata wa. Oi. Ele atoa foi se to mai o ia tia u lau tilo yai i mata ufa pene. Ai i lau wa ai mala mai tau. O le mori mau foi. Ai wa fa nau mai e mori anga. O le mori mau foi. Lea wa fa nau mai mori anga. O ai la le mori mau nga pupula i mea ngei. O le ako e fia sawe mori mau i mata upune. O le a la le kaimila a maua ai. Se taunu unga o nei mata upu wa tati tia fa pene. O ki or kamale i waitele. Tu au. Male maliu o le tina tu sistala. Mai Amerika Samoa. O ai la ka nga yai le maka upu ako e fia sawe kaukala. Pe a fai o le mea lea lewa tupune. E tau talatu ai lokai. E sawe mori mau ai lokai. Ai fai ei mori anga. Oi. Ka fiola. O le a tau mia. Le fia o mai o tangata o le mea le o te fai ngō le polu. Ua tau mia fina ngalo tangata e fia mori mau i mata upune. O ngala o le mea. Oi. Matala noa ma se tasi o uso mamai. Na mga luluen mtanga luengo leo leo. Aka ama fai mai. Kota. Wasa o no ka whamawai. Vako ea. Whamawai o ele si kaka whango pengi. Wa e lunga wa. A bea oi ma. O mawa sa ufuspa upea. O mai le ai. E aka vai o ngere mea ngai sole. Wasa o no ka whamawai. Whango e loka kai kai no ka whamau. Eoi. Le winga no la whamtalanga. Eoi. Awane i sai le matanga luenga ma whaapia o le ama le aka kakala o nguku maa. Awaia tau te whapena. Awaia tau te whapena ma pe tau te sue masai, sue masei. I le atunu o ani o matou manatu e whaalia. Ai pe o le a veo matou manatu whaalia ma me e whai e o matou morianga. E ai. Amu ko ke whapenga. E oi. Amu ko ke whapenga. Tatou wā ngai i le tamali i anga. O le whalu penga o le matanga luenga. O le malu o le malo. Mātou te malu i lalo o outou a au. E oi. Mātou te malu i lalo o outou a au. Mātou te malu i tulafono. O lo o outou ngā rue ai. Ai so ia ko ke sue masei. So ia ko ke whalongolongo kala. So ia ko ke kaula malama whapenga. E oi. Ia whahali o mātou langona o se feedback le leile mo le tātou matanga ruenga. E oi. Ia. E moni au tau fina ngalo. Mā ko ke leilo se mea. Ai awane i ngalo. Awane i ngalo. E oi. Awane i ngalo ia te auto. O le atu nuku lea. E ana le matanga ruenga le atu te ngā rue ai. O tangata Samoa. E ana le matanga ruenga le atu te ngā rue ai. Awa fo ina isuia. E oi. Awa fo ina isuia le ngā ruenga le vale lei. Mauo. Le vale ea. Whaila utala. Mato o mai ana fiman mala vale le. Mo uke i a lea mo whaapea mai wa ai ar tamai tai leo ia tea. Por tamai tai leo sinia. Ioi. Lea ai kala ngoa mai a si teine leo sa avela u lai sene ma manai tamalae e iloa mai a u ma malo mai po fesa u yai. Petu sa umala vale. A ole tamai tai leo sinia o le a o le ta ua lo swafa. A tonu o le ete maua. Oka. Wa ke i a leo wa sui la pupula ya ka ika. Ioi.
A o taimi uma. Na maliu fo i seu to lua. Ioi, na faa mai se atu ma. Ioi. Ai wa ke I wa peinga ia se mea sa u mese se ga faile. Wa ke I ia. Ai ese lo faa alo alo de taimi o tato ngā rui. Ai wa ke I le soi. Ono lea. O mata upu ia mo te tala noa. Ai mai se tala noa ia tea kere au fia fua isi. Nisi o nanga. Nisi o au fasara lau. Wa ke ia le wa sui. Na tau mai lava e lau purpula ia te au. O loo e su e ase me lokaya. Ioi. Ke ia le wa ele fia aka. Aua. Whamon mole aua. Whawhetai ai malo le malo ngā rurue runga le ala tele. Ioi. Lae la te iloa ini se o taimi o te sā mala tato mtanga luenga. Ai au la tau fōringa e whaari mai. Na yu solo I runga le traffic. Ioi. E whaali au la tau lau fonga fia fia mai. Oni a leo pito sili ana au lei. O le ata I le atunu. Ioi. Ata mai. O te leo ta ua se ingo se malo ya upor kalame wha apea ua. O tala noa ya oe lea pai. O tala noa ya oe lea la whai lea ai. O te tala noa whala wei tele. Si la fia le malo e le o a fia ia I nei mea mātou te tala noa I po o leo te tala noa ai. Vi ia le suafa o le atua. E mama oe mai sau wha mtalanga. Ai a whai. O iai si vaenga o launga luenga. O e a fia ai I so manatu. I le wha leo ina o so langona. O te wha maruru watu. Ata mai. Eoi. Ata mai. A whai fo I wa iai sa usori tula fono. I lunga le awala. E ke aka na whai. Eoi. Ai o fo linga fia e atangi ai. Lo fia le ngā ruenga. Tari sapai vi ia le atua. Ia le mere wa uke I anga ngafi. Ai le ai si tamaita I leo si nia esero ufa alo iai. Ioi, awa te ia lea wa. E o ai soka wa ai aku yonga lau nguku o whaari mai songa whoringa aka pe whaapea mai. Lai wa ai mai la o whoringa aia. O whoringa aia mai le kai aore kai mio ke alai. Se ia o le kai mio ke mo ingi aku ai. Mau whaapea aku. O lo kai mi avaku loa. Ioi. O wa whoringa aia. Pe eke ika mai, o ke aka akua. Se aka mai. So ia whapena. Yo wa tau mai ai o whoringa ngai ke ngā whai ke la mā use me whai iso morianga. So ia to te whapena. Ia au tūlanga na. O tau o malu o le malo, mā tau te malu iai. Mā tau te malu atu ia te o tau tūlanga tau tūlafono. Ai awane o tau sai pe tau te mawhau ua o mātou la lafo le ama le au, o mātou la lafo atu le leanga ni matanga nuenga. Iai nei vahenga ia, a whaapea o ngā lei. Ai, o le ngalu wenga wha leo. O le top job. O le ngalu wenga kumu a lea I lau tilo. O le top lei kei Samoa. Ngalu wenga wha leo. Ioi. E top fo I mawhauwhaunga. E professional. Kuaku le discipline. E makua I lua se lau pasengi. Le smile. Fa se lau pasengi le smile. Eoi. Ai leo le mai mai o le ka ke li yaku ai fa u mai. I ole ali yaku la ai fa u mai. O ai la lo fa avaku se fa nguingu ma avaku se. Vai o tu manga ia ele fa ora besea. Mai le to te fiu te ena. Le lo fa le tunu. Po le ale tele o tala le tunu u le mtanga ruenga. E tu lo le ta vale. Baku le mele fa tause vai inu. Fa tause vai malu wa vivela le aso. Eoi. Tu manga.
e alo lofa ye tagata fa pe wale alo lofa tagata ina o tapisa ne mata upu mani fa le tonu mai tonu tatum tangan le la alo lofa ka mo mori fa malo il tiute I malo lo nga patia fatino ina nga nga uma ile fa maoni yoe ile fa maoni ya a onisi na yuso po na tufafine o ya ya tulanga fo ile ole por tulanga ile fa maoni ya fa manuele tu ya tu fa manuele tu ya tu ai tato toi fo I tato tano I mata upu nei e pei ona fai ai mori mau ai fai ai mamori anga e momori atu mori mau to tonu e momori atu se fa matalanga mori mau ai fai ai mori anga ai fa sanga ai mori mau e ai sa le tauna tupu le mea o le wonu meratasi ala matanga luenga I so se taimi so se faila so se mata upu o I latou ua tā ua o mori mau a wafo I o mori mau ia a lelei o na faa mau popo mai o mori mau ia e li fia le tūlanga o le leo leo pea a watu I luma wha masinonga e wha mauni ai sa o oenga a verka a vale ngala vea ai pai mala fai e oe ia e wa ese nei taimi o ai lale mori mau I mata upu nei o lo talia le taimi nei o le atoe fia alu atu wa fefefe tangata o lo ono nofo ma mori mau o le mele wei ai ia le ka ape solo mai kua vili solo mai tangata so tai solo mai tangata ma so tai mai tūlanga I mea no lato ba ai ai afa ya ko ave lo fisolo le ave mai soli I longo wingo le ko ile lokai e ele o sei tu le lei e aso ia atono le me foi na lo e taimi nei o le takera le matanga luenga ia fa mariaina le ai ngai ana le taki e ia lava le tūlanga ma mausali tape nanga uma mo luma le whamasinoga o inai au mai e le tali e le whaia e le matanga luenga se tali ai maisi o mata upuonga o ngā whapenei e tūlanga esene nei mata upu awa I rongo whaia ana whaapea o le ulu po o lea lenga ka ua ku le maka upu lea whapenge I lau ke ai loi loi I foi ukai ka umalala ai loi loi le ali kota whapenge ai umai pango ka mo ai e kota sua vai o le tūlanga na he o iai pe anga whaapea e ka uaku e Samuelu le ulu po o le masalomia I lana moli mau o kota anga whaapea e ka uaku o kota wa le manga ako kota le I to e se whaatali le whamasinonga mai po ai ale leo tala vou fato a whaau po le leo e tau atu e avere whaila o ianga e whaia ai pe tai o le ni mata upu o ka mo kwa kele me winga ese kako wa I mai ai o tai tai e la to e maululunga tu langa ia tai tai inga o so suenga o tu langa I so suenga ma me fa pena oka umar komisina sa yai mua lea wa afia toi mar komisina o yai nei ai sai ngo fongo fo komisina le sawe kaukala ya ngar fe mas ya isolo alwa ku o sau sei ko fa pe ko ya se suiga nga upu ya fa idu ngole TV nele fe agi ya isolo idu ngole ea le mata upu o la le me la le sawe au ke fa ya ku fa lwa ngi mafanga ka avili o fusi pomu ikingo ile taimi tula mai se sauia fuia vai lele se sauia se etali ile nga lala o le atunu ile fia ino ile me amonio mata upule nei hit and run ele ai se mea wai luma fa masnoka e a mata tai au me
ma ole masina foi ole avala awai le mata upulea olo moriai e tai fono fatu tuele tu sa mo tasi lauli fe pulea i fai mata sua o se sui fai pule ole fast li o fa tau malama o se tamali i longa i lana tau tua fo ia o ve mamalo malo o ia o se prosecutor oi safi na wo mata upon tanga renga du mo famus no mai o lo o ia inisi o fal pui pui taimi nei na mafua mai le fi na wo fo ia le uso fa nga yo na to mai fa leo ili tulanga le prosecution Olise Smith o se tamaita ya onga fa tu stala Samuel Masion to lo ya sivai masina nei level awai mata upu fa pe mai o tau pule pulenga le mata upu fa pe mai o le tau fa leanga oi ya ka ko kuni makaya a se upu le mata upu le maliu wa yo tu au le ai se mea o iluma fa masnoka elipi le ai se mea iluma fa masnoka le wo ka wa kwa langa o lenga nginga le launga le si fai pule o le mako i kuma lo i tono parliament fa pe mai a wal to tala no ina mata upu le o tio taba titi le o lawo iluma fa masnoka le ai se mea o iluma fa masnoka ese ale maka upu lea o le falili unga o le moni mau ia avea masori kula fongo le maka upu lea o le whapatalanga nai o la ule whapatalanga i winga mata upu lea o le moli mau ua avea masori tula fono oi ia o le tūlanga nina me kala o le via o le hale mele tupu oi ia si fa maruru atu a wole a meini vesi ngai runga tatou live fa mole o le o te vai atu le mensiona i le suafa o le sunga ya sua Andrew Moava ia mar sunga ya manatu le lei tusi pele i tūlaua na yuso fai se tau feutanga inga ia ar tūlanga le na o le ala awa tatou anga i mai nei mo meo pulenga le lei ma me fa pena ai i le ala tatou sauni tatou te va ai masa ili le amio tonu ile masina le nei o me ile masina le nei o me pe ona ia ia ole pata upu ile fono fa avaia a ana lofi numero mo mua oi ole mata upu le fono fa avaia ana lofi numero mo mua le o lo a fia i le libas fulu afe sa ave te u fa fainga luenga i le utos oi ole sasi mua le melea o le sasi mua i le melea i lo utatonu o ke rei ropo menga akuie a vere aku lima suru afia e whawhenga ruanga. Tasi le aunga mara wha moe na avatu wa i tūlanga i tupe o plokete o miliona. Wha safua i le i tu malo. Tangata pālota a inga taitasi. Lo whamoni. So i whamanuia. Ioi. Kalo whai. Wa mai oe uso mala inga. I kama wa lo whai ngalo e le fuku asau. Malo whaftain maftabai. O lau ne fasili. Wa le wa nginga wa o fo ye fam talanga ni si fo yo o por kalame me va pena ai la ofesili o le me nga le ga avena di masfuru afe ave va te va fa ngal wenga ile utos yo le me nga le ga ave fuwa ai le ku u mar kupe ga va ku kufa kufanga e ave fasa fuwa le tu malo o le ploketi na fai ina ia o le manuia i tu malo i tangata o le tu malo le lo prame nga ave fua
Le ala o tupu ele vevesi. Le o tu la i mai ai pe fea nei. Natu, se e kalangoi fo sika uso o fo inge o alofa. O kwa i leva o whaakari ai. Le po a mai le fo kwa asau. Kere i lopo fo real menga ave fo le tupe te fa fainga lwe. A vaku ma fa halu i kua i kumalo. Fa halu i tangata palo. Le lope kava isi a inga se furu le lima se furu a felea. Eo, pe lua se furu. Yale mea le kupu. Ai aua le tupu mai o nei mea. O le fel o le o maua se mautonu. Ya mai ila wawai. I oso fa inga ia wa sau e fa sanga. Tulou le fionga le fai pule e solai. I oso fa inga ia wa sau e fa sanga fo ileta mali i po le fo isi fai pule. E kasi ala ka wa ai mamau aku iai. O mo mea umange ia o fie ilaro mo mea porkiki. Porkiki e fa o ngā polo papa. Eo, se ka kiki yang i ka ko polo ele o lai malo. Ia la ka kiki ngā polo papa kare ki ngā yo vai. E kasi ka kilo mamau aku wa. Wapea. Wa kupu le vevesi. Wa kupu le vevesi o ngei mea. Onga ua ave fua lea lima se furu wafe ia i o le utos. A o ka ngaka fo inga saingi ave lea mea. Lea mea ngā ringa ave. Ngā ave fora ngā lima se furu wafe kokongi yangi pili. Eo. Kokongi yangi pili yang kabaki a onga. Ave nei a inga e. Ele i olar suavai. Fatoi foi. Na mana ia le fatinonga. A na lofi numero momua. Ai pe o lea ua. To tula i mai tula ka lea. Ai ua tula i tonu mai la vare taimi. Le fa pia martai tau li tuanga. Yo kaimi o fa panga fanga ofe. Io. Lea la ia ila ua aiba mau atu lava le togi sala. Io. Lea lau ke va ai mau akua ia i le kongi sala. Oka. Maka ukia. Ya. Va pia mai la ave numor fam snok. Talo fai. Mele. Sama ska vai. Talo fai. I nei maua fianga. Tula mai. Kalu ai fua. Le ave o le kupe. O tele fisiringia po fea o anga ye le ami o tonu o le tupe. Ai o lo ulea langona fatauva. Heme ngaliga ave fua. Anga avaku makufa. Ai ngani vai. A foi mo so uma ainga. O le tu malo. Halu fa koru, halu fa. Eo. Tulanga na. O le aunga ma le fa moe. O le ploketi. Miliona. Ia fa safua i ainga uma. Ele o fa pea mai foi. A ke lelo ka ma ainga pe fa sa pisingisi. Ngale au wakula ia lea. Wa ye mera wori. Ke ro wa ai o rua lea natu ma moava. Ke ro wa ai pe o mar pokara. Eo. Se o ma fa pura fa salanga fa ya o rua. Tulanga na. Ana fa safua fa pene ile se pisa. Ai awe tu putonu le taimi. O le fa panga fanga ofe mar feulanga o pues. Ya le ala. Wa sausa ka kwa mio le wanga pues mai. Ngei kwa inga kongi sala fa pengi lima se furu wafe. Le fai pule ai lua se furu wafe. Le si tangata le zo oye. Sole. Ka fi o lai ari. E matau tia.
lo ule la ngona vai sa le tatau na ave le atupe e fai ia investment po a e ka unga o mea po universal e po a ia sa le ka kaunga ave le akupe oi o tūlanga na fa fonfonga so tato watunu le tūlai mai lava fa fitau li o proketi miliona a fai ua kele ia o ke o fope a fai ua kele wa lenga ave ai e lo tartonu sa tatau so le ava noa le o le fai pule o le ava noa le matua i fai ati na e mori tu malo fai ati na e mo ainga awa foi e kako wole upu i tu malo ioi langa kako walu le upu i ku malo o le ake ia wa fai a koi fua ma le lainga maa le a wala vani e mo yo me fa au le ai ai ia tofu sa o le tupe fa tau mea mo le ati na e o ainga taitasi ioi ave sa o le kupe ina ia fa amalie ina tūlanga e pei ona ia inga toe tufa toe au mai le manuia i le atunu au mai le manuia i le atunu oi pei o tūlanga na sa le tatau ona ave ese le atupe ave te ufa whainga lua wāna mele mau wa iai lape le wa iai le lape i whati nonga lea ia ai ona o leo tatu wa vai atu wa pe ave fam snoga i se tali pea ia le fionga le fai pule oi se tali pea le fionga le fai pule ili fai foi ona ai na pa wa le o le mena o fitara noa ui iai o le ale mea ave ai fua le mei o le iu kosi oi la mea ave foi o le iu kosi a mea a ure ave foi tufa kile fea koe kufa a mea kufa kupe ave foi ave nei ainga ia fa mariina nei ainga ia umange ngai pai inga oka leo ko ye se ainga o koe o toe to fa fai lungo se pai ma se fola ma o se fade wasi ma uma foloa ma to ainga mole lei wo ola uma tulanga swavai ele tise o manga o mianga pito sili ia na fa nga yai talo fai ia wo toe vai manua lava wa o le fai unga le poloketi fai unga ole pai ina o ai se ka como ka pu ka ki fia kala ngoi ia se mana ia na imta pu pe na ia mala mana leila le sa va pe ona le sa va pe ona moriai ia le o le morianga le o le fionga i le fai pule o le pata fa le mavaenga titi mai tafua e lima morianga le ala toro po le asolua o lumana nei ia e toi wala a wai le mata upure lu mo famas nonga e oi ia o le se tato mata upule pe ona iai i le masina le ante nei i le wala aunga o moli mau le mata upoi le mata upule vau leo male ali i Edward Fanweli i le morianga pe ona maliu wai le tamaita i leo sanga lue le fatpui ia le ala ua tolo po i le asolusu mar valu o Julai e oi wa maua moli mau tusi sai ai fa pe mai o la uto te tala tua ini tutunga ai o leana i lo tanto no ai sa no anga fa msnonga natemi tau fia se ia le aso e tu la e ma fa la to moni mau tai no e te o toe ia se suinga o la fo e tua ia o lo po le ngai menei ole mau al sota inga pe fai mai e fa sana sota i mol mau e mau al soka inga ma mori mau ai au mori mau au tu nei o ni mata ai so ia a wa ta ser fa longo fa masino e fuai mori mau tu sia ma le meo le a fa sala lau te mi fa masino e ka ser fa longo i lo ma mau ko fa masino mo ko sui le mori mau e oi mo lia i lo inga i le mori mau pelo
ia le simta upu le sunga le sa ave mafaya o ngaulu o tato au tato fitu le sunga ya mase mahonu iswaka le sa fa pe ona mala wina i no mo snonga ya le tolo le suma limo me e toe sa ili ai se siaso usa ele fa abaka i kawar manga ka upu le suli mo me tolo le suli mo me ina ia toe sa ili ai se siaso tarfia ngai mase polo inga e pe ona au mai no mo snonga tawala mai fa sini ya Mui Clarence Nelson fa pe mai e tapu pe fa saina e so se tasi lava ona fa sala lau tawala manga ole ni mata upu i lunga o so se upenga ta fa ilangi ma fa pe mai e fale pui pui o se fa mata ule me la fa lo o se fa mata e usita ia le atunu nga follow mai roi kua mai fa me fa pui pui oka ia le ari ele ama se ngor ku or fanga ro kau ele ai ma se ngor ku or fanga ro kau ke va ye ki kau kala lo amoki lo tu langa lana ele ai ni mafuanga pe ona reportia de Radio Samoa ele ai ni mafuanga ole polo inga pe ona au mai e famsnonga tawala mai famsino ya voi ia mana mata upo pe ona lau lunga fo i ni vai tau tio tato tunu le mata upu lea ile maliwa yo tamai tai tu stala portina tu stala ya sinava yana le pe ona molia ai ia le tina ya pali isia fikel on ta upu nei sava pea ona tarusanga ina ai ele loia asia ya por tamai tai loia sinia ya unasa unisa polo le komesina o lo ova aia le far pui pui por komesina o lo ova aia le vai ngon far pui pui ya afa masanga ya por i atawa Samuelu afa masanga ina ia fa matu mai reporti susu nga fa fo mai sa fa pe ona fa ia le sunga le fo mai po o le sa avia mafaton sili o le soifua maloloina i talwai ya le sunga ya le ausa Dr. Takenasel ai te ena e komsina te ena li atawar fa matu o reporti nei ya unasa sa to fsiringia unasa le loia o lo tu lai mo le na ta pun nei mana i oi lava ina fa matu wane reporti nei sila e te mata loia mon fa msdonga am tonu e ta tau lava ona i loa le loia tu langa uma po a tu langa ini susuenga soifua o nisi fa mtalanga tu sia e ta tau ona i loa le loia ale o lo moria e le ka kaunga ko a kwa fai ko susuenga pe fai ko fa fo mai e au noa malesila fia o tamai tai loia fa msdonga am tonu na le ala u fa matu i fo yai ya mar sa no anga tamai tai loia o fa matalanga uma e winga ina nei mata upu e mau leo e te tau fo ona sila fia e ia o le loia o lo tulai mo le tangata moria ia le ala o sketo ele mata upu le mo au kuso o le tau sanga le nei ia e toi lo ai mal tu le o le reporti fo mai fo le pe vala au se taimi o masina o me me le sono le lo fa pe ona i le reporti fo le o fo mai le na mai Hawaii ia ona tulanga na na tulanga na nei ta upu fo i le sa fa pe ona fa mawina mata tu tata no ni fa mo mori fa taisi o tatu watunu mo mori fa taisi o tatu watunu ia ele nei afia fo i le to fa tasi mai fa tai lava le to lava on sai fa tali mai fo i ne tatu tala noanga anga le leile tu e whainga marolongo ne fia whaftai motonga whaftai le precise Samoa tu sai mane lango lango ino tato whamoe anga le leile tu e whainga marolongo ne nei fiafi ia mau fo se moe le lei ala wha i tai au lumanai le aso mua o le masina o me tu mau perevi inga o le tua tato whelo i tai au ai mo le nei taimi wha asoi fuaia manuia po